Yeah, ndagisha ukinkire ndagisha. Incanco ni agateka k'umwana, n'uburenganzira bwiwe bwo gukurana amagara meza. Ntituzifate minenegwe, zituma abana batagwaragurika. Candagisha, candagisha, twese hamwe dukingire ubuzima bw'abana bacu. Candagisha abana bacu, ntihagire usigara inyuma. Hari ingwara zitatu nyamukuru zo gucungira hagufi: ubukangwe, rutatata n'agasama. Izo nazo zifise ibimenyetso bikurikira: ubukangwe burangwa no kugira umucano mwinshi, kudawa no gucibwamwo, igihimba c'umubiri cafashwe kikababara cane, mu nyuma kikanyunyuka kandi kikanyukanyuka. Udadaza mu minsi mikeya umwana avutse ararira adahengeshanya, bikanka ko yonka, imitsi yo mu mibangabanga ikadadarara, bikanka ko ahema, agahava agapfa. Yo. Ku bandi bana imitsi y'imibangabanga iradadarara, ntibashobore kugurura umunwa. Iyo hari umuco canke urwamo, birongereza kudadarara no kubabara cane. Mu nyuma ububabare bugakwira umubiri wose, bikanka ko ahema, agahava agapfa. Agasama, umwana arashuha mu ruherere ku mubiri, agaseruka akisesa amaso agatukura, amosozi akisesa, akongera agakorora, akagira ibikomere mu kanwa. Kibona ivyo bimenyetso, unyarukane kwa muganga. Amakara n'amazi aseseka ntibayore. Candagisha, candagisha, twese hamwe dukingire ubuzima bw'abana bacu. Candagisha abana bacu, ntihagire usigara inyuma. Abaremesha kiyago barahari kugira baduhe inyigisho. Ababyeyi n'ahanyu kugira abo mwibarutse bakurane amagara meza, tugumane ibyizigiro byo kubaho neza. Candagisha, candagisha, twese hamwe dukingire ubuzima bw'abana bacu. Candagisha abana bacu, ntihagire usigara inyuma. Twubahirize isango ry'incanco, dukingira abana bacu b'Uburundi bw'ejo. Umwana akuranye amagara meza agira igikuriro ciza, yiga neza, akazokwiteza imbere, agateza imbere umuryango n'igihugu camwibarutse. Urucanco ni isoko ry'ubuzima. Candagisha, candagisha, twese hamwe dukingire ubuzima bw'abana bacu. Candagisha abana bacu, ntihagire usigara inyuma. Leta ntacyo idakora ngo ikingire abana bayo, kandi izo ncanco tuzironswa ku mavuriro yose atwegereye kandi ku buntu. Babyeyi, baremesha kiyago canke muntu wese ubonye umuntu afise ibimenyetso vy'indwara nk'agasama, ubukangwe canke rudadaza, mubangukane kwa muganga mu maguru masha.